Wala mo eh. Ano po pwedeng lumangalo? Bakit? Lala. Lumangalo yung wala. Lalangoy. Wala kasi salitang gano'n. Lumangalo wala. Bakit? Wrong. Lumangangoy. Lumangangoy. Ano? Lumangalo? Sumali. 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 Kasali. Kasali? Sasali. Ah? Joking? No, that's part. Ay, lumilipad. Ay, lumipad. Lumipad. Walang chipan. Lilipad. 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 You know what is lilipad? Frog. Frog. Lilipad. Lilipad. Takbo. Tumakbo. Tuna. Tumakbo. Dito. Nadapa. Ay, Hindi. tumatakbo. Matak. Tamakbo. Matakbo. Tumatakbo. Matak. Matak mo? Nadapa ulit. Lakad. Matak. Naglalakad. Ay! Nakalaka. Ay, lumakad. Naglalakad. Lumakad. Naglakad. Bakit? Tumakad. Naglakad. Naglalakad. Tsaka... ちょっと待って待って待ってちょっとあれ Did you fart, bro? Hindi. Naglakad. Bako. Ito. Naglakad. Ano na? Naglalakad. Did you fart na? Lag. Did you fart, bro? Ano? Tumakbo kasi may aso. Tatakbo. Ano? Ay, maglalakad. Nakaka na tinuturo. Bakit? Lalakad. Maglalakad. Talon is this. Talon. Talon. What is talon? Talon. Talon. Letter N. Ano ba? Talon. Ako ay tumatalon. Atas. Bakit? Eh, di ba to? And Letter D kanina. Tayon ba tayon? Hindi ayan. Eh, alisin. Alis. Yes, talon. ha? Talon. Tumalon. Dapat hayaan niya mag-construct ng ano. Oo. Sige. Nahulog. Ano ba? Tumalon. Ha? Tumalon. Tatalon, nahulog. Ano ba mo dito? Tumalon. Dalawa ba siya? Tumatakbo kasi may aso. Tumatalon. Tumatalon. So, like, I think